войтырлӧн мойд «Кага видзысь руч». Мӧдӧдчис ӧтчыд ош корсьны ошпиянсӧ видзысьӧс. Муніс сійӧ вӧрӧд, муніс, кытчӧдз кӧинкӧд эз паныдась. Кытчӧ нӧ, пӧльӧй, вошлалан? Ошпиян видзысьӧс корсьны петі. Вай менӧ босьт. А тэ сьывны кужан? Кыдз нӧ ог куж. Ошйысис кӧиныд да босьтчис лёкысь омлявны. Оз тай тэысь кага видзысьыд артмы, зэв нин лёка сьылан да. Шеныштіс лапанас ош да мӧдӧдчис водзӧ, а паныд сылы кӧч котӧртӧ. Кытчӧ нӧ пӧльыс мӧдӧдчӧма? Ошпияннысӧ видзысьӧс корся. А босьт менӧ кавыльычӧнас. А сьывны кӧть тэ кужан? Кужа. Босьтчис шогмытӧма сьывны кӧчыд. Оз артмы тэысь кага видзысьыд, зэв нин кужтӧма сьылан да. Шуис ош да варгыльтіс, муніс водзӧ. А паныд сылы руч матыстчис. А кытчӧ нӧ тэ, пӧлюкыс, мунан? Петі ошпиянӧс видзысьӧс корсьны. А вай менӧ босьт. А кужан-ӧ тэ сьывны? Да тайӧ вӧрас сӧмын ми ӧтнам и сямма сьывнысӧ. Сьыла ме тэныд, кагукӧй, коли кайлысь сьыланкывсӧ. Туй-ти-ти-ла-ла-ла, туй-ти-ти-ла-ла-ла. Со тэнӧ и босьта кавыльничанас. Зэв мича сьывны кужан да. Нурмис весиг ошкыд да нуӧдіс ручӧс аслас гортӧ. Мӧд луннас ош муніс аслыс да пияныслы кынӧмпӧт корсьны, а ручыд нинӧм вӧчны оз кӧсйы. Ошпиянтӧ оз верд, оз сынав, куйлӧ крӧвать вылын да сьылӧ. Сьыла ме тэныд, кагукӧй, коли кайлысь сьыланкывсӧ. Туй-ти-ти-ла-ла-ла, туй-ти-ти-ла-ла-ла. Локтіс бӧр гортас ош да юасьӧ: Бура-ӧ тэ менсьым пиянӧс видзин? Ой, да кузь лутыр налы сьыланкывъяс сьылі. Ошкыд вӧлі сэтшӧма мудзӧма, мый водзӧс весиг юасьны эз кут. Асывнас бӧр вӧравны мӧдӧдчис. А ручлы ошпияныд веськодьӧсь, бӧрдӧны найӧ, дзик тшыгӧсь, сынавтӧмӧсь, мыссьӧдтӧмӧсь. Сійӧ ручыд сьылӧ сӧмын: Сьыла ме тэныд, кагукӧй, коли кайлысь сьыланкывсӧ, туй-ти-ти-ла-ла-ла, туй-ти-ти-ла-ла-ла. Кор ош бергӧдчис гортас, аддзис, мый ошпияныс лёкысь бӧрдӧны, сёйны корӧны, дӧзмис ошкыд да кӧсйис ручтӧ велӧдыштны. Эк, ме тэнӧ кага видзысь шусян! Но сійӧ ӧд ручыд ок мудер, эз мӧд виччысьны, кор шошаӧдыс босьтасны. Уйкнитіс сӧмын вӧрлань, сӧмын бӧжыс и тыдовтчыліс.